Bonjour les amis Facebook, bonjour l'île Maurice. Kontan de vous retrouver. Enn ti silans depi le 9 desam. Zordi nou zedi le 19 desam 2024. E sa Festival Internasional Kreol la, mo ena linpresion koumadir enn briani. E anou get sa enn ti kou. Alor donk, le Festival Internasional Kreol, nou an plin ladan, dan la semenn, hein, de Festival Internasional Kreol 2024, e inn organize pratikman enn mwa apre lezeleksion, e li pe ale bon trin. Alor, ki finn amenn mwa poz sertenn kestion, parski le nom du festival deza enn tipe misleading. Hein? Donk, nou pe fet le Festival Internasional Kreol. Mo prezime ki o nivo de l'UNESCO, de, mwa, bann otorite mondial, zot finn lans sa festival la, Internasional Kreol, e zot pa fer li enn zafer santralize. Mo prezime sak pei organiz so festival kreol, hein? E, me ladat, la period e konsidere kom le festival internasional, savedir tou bann pei dont il est question fer enn fet pou komemor tousala. Donk, nou plis a Moris dan enn festival kreol, CRE, aksan egi, OLES, OLE, e plito ki dan enn fet internasional. Si li ti enn fet internasional, mo panse nou ti pou bizin ena plizier pei partisipan. Hein? Setadir Gwadloup, bann ti zil par la, Sesel, Komor, probableman Mayot, e non, li nepli sa zistwar la. Li ena enn popilasion, e La Réunion, Rodrig, Agalega, tousala ti bizin, koumadir, zot de zil Losean Indien, nou ena tou bann zil. Kan ena Internasional Kreol, nou ti bizin ena bann pei ki ena sa kalite la, ki fet ansam, hein? E sakenn amenn so kiltir, sakenn amenn so lar, sakenn amenn so zistwar, nou fer enn dekouvert internasional. Me la, seki nou pe trouve, se enn aktivite regroupan de personn lokal. Right? Lamem la, sa koumans a poz de problem. E sirtou ki se enn kategori. Enn kategori ki dan festival internasional, la Festival Kreol Morisien. E pou korse le tou, hein, le festival limem, li pa kler. Hein? Li pe fer enn tipe lor trwa, kat pwin de Moris, kot ena enn konsantrasion partikilier de sertin tip de Morisien. Nou pou ariv a sa la. E donk, seki fer enn tipe drol, enn tipe lous, hein? Parski dan enn premie tan, zot pe nway festival la, pa le dir seki bizin dir, e fode pa donn li seki li bizin ete. Right? A tel pwin ki le Premie Minis limem, li finn vinn presize ki li enn zafer miltikiltirel. Get sa, nou bizin kone. Swa se enn festival bann kreol, kreol, hein, nou pa pe koz nasion la, hein, kreol, e swa nou koz nou morisianism, swa nou koz nou morisianite ser a Duron e konpagni, e nou bizin kone ki nou pe koze. E dan lamem foule, zot pe koz lakreolite. Right. Mintnan, letan nou get bann aktivite ki pe organize, se bann konser. Le pli gro parti, se bann konser ki ena dan tout levil. Mintnan, nou ena, kouma apele, sa zafer regat dan Mahebourg, e festival kiliner, et cetera. Alor, festival kiliner la mem osi, ena manze abor. E, ben, se le minimum. Alor, Mwa, mo pa'nn tro konpran, hein, sa briani festival ki nou apel International Kreol. Dayer, dan enn premie sef, il n'a rien d'international. Parski mem dan bann konser ki pe organize, amwin mo'nn tronpe ki mo'nn rat enn epizod par la, mo pa'nn trouv bann artis venant des autres pays, des autres îles, des autres lanplasman mondial, ki'nn vini, finn fer enn prestasion dan le kad de se festival la. Donk, tout est limité à Maurice. Hein ? Et le clou de l'histoire, c'est que on a eu même droit à deux chanteurs ki pou enn prestasion, mo krwar, à Mahebourg bientôt, ou à Curepipe, ki sant an hindi ou an bhojpuri. Alor, letan mo trouv sa la, mo koumans perdi. Hein ? Mo konpran. E, an fin de kont, ki zot pe fer? Eski sa, anou get komansman, le Festival International Kreol finn inogire au Morne. Morne, symbole du marronnage des esclaves et qui est le patrimoine de l'UNESCO, et cetera. Premie kestion, si nou pe fet le Festival International Kreol, kifer li fer li laba? Quel est le lien entre le Morne et Festival Kreol? Parce que c'est la fête internationale de tous les Mauriciens. Le Premier ministre ki dir sa. Le ministre du Tourisme ki dir sa. Le ministre de la Culture ki dir sa. Me kifer li fer li au Morne? Nou ti kapav fer li dan Plaza, lakour Plaza, nou ti kapav fer li Municipalité Curepipe, nou ti kapav fer li lor Stad Côte d'Or, nou ti kapav fer li ninport ou. La question est, quel est le lien entre le Festival Kreol et le Morne? Si le 2 fevriye nou koumans fet labolision lesklavaz laba, mo konpran, mo pa pou gagn difikilte pou konpran. Me pourquoi le Festival Kreol au Morne? Eski nou pe koz le kreol, definision Larousse, hein, le Petit Robert, et cetera, et selon l'Académie française, oubien nou pe koz festival kreol, bann kreol ki ena dan Moris, ki nou tou kone? Hein? Kone, mo konn enn pake ki dan sa kominote la mem, ki zame pa finn konpran ki nou ena enn kominote kreol ki pena nanye a fer avek deskripsion, kouma apele, Larousse. Right? Alor, donk, laprev, zot finn amenn de personn d'une autre communauté qui sort de l'Inde, ki vinn Moris e ki dan festival kreol. Nou pa pe tro konpran ki ete sa. E sorti de l'Inde a lepok, so desandan, 200 an de sela, e la, zot pou sante dan festival kreol. E mo krwar le frer Gauri ou enn zistwar koumsa. E il se pourrait ki swa kreol. Kreol koman? Parski la definision kreol, se bann dimoun ki ne dan le pei, d'ascendance des colons, ou d'ascendance des colonies anglaises ou françaises. Se sa la definision, anfin, pa fer enn kour akademik lor la, me se sa. E par kont, dan Moris, nou kone bann kreol la, se bann nasion, bann metis, bann nasion, hein, li kler sa. Zot pe anvi nway kouyonad la. Personn pena kouraz, depi 56 an, pou vinn dir li. Hein? Zot tourn kouyonad la bien pou pa dir mo la. Alor, finalman, inn al fer li le Morne. Si inn fer li le Morne, se parski ena enn lien sipoze avek lesklavaz, avek sa bann seki ti zete la. Bann seki zete la, se ti bann esklav. Zot desandan zordi la. Ebe, kifer inn fer sa Morne? Parski nou kreolite, selon Premie Minis li mem, selon lezorganizater, hein, se autre chose. Se pa, le Premie Minis finn dir ki sa festival la, li pa enn zafer d'enn sel kominote. Hein? Li pa sa ditou. enn zafer sel kominote, right? Li enn zafer de tou Lil Moris. Abe, dan se ka la, kifer ena lemond? Eski lemond est symbole de la créolité du pays? Non. Ou fouye, ou rode, pena okenn lien. Right? Dayer, Moris refiz, right, rekonet ki ena enn kominote kreol dan lakonstitision, li mem pa existe. Se popilasion zeneral. Alor, letan nou ale, le Festival International Créole, qui n'a rien d'international, débute au Morne, qui n'a rien à voir avec le créole, c'est plus enn mémoire d'esclave, amwin ki nou tou rekonet ki bann kreol a Moris se desandan lesklav. Personn pa le rekonet sa, donk li pa bon. Mintnan, c'est organisé, tenez-vous bien, par le ministère du Tourisme. Mo sey la osi fer enn lien ant minister tourism e sa festival la. Mo pa'nn trouve. Si enn festival internasional kreol ki'nn fer dan le kad d'enn kanpagn de promosion, dayer la MTPA e Mauritius, ouais, le minister tourism e la MTPA ki'nn organiz zafer la, ki'nn fer dan le kad d'enn kanpagn de promosion e ki pou ramenn touris Moris pou vinn, le festival kreol pou atir zot bann touris e li pou rant dan les revenus du pays, li pou enn apor konsiderab pou Air Mauritius, pou lotel, pou sesi, pou sela. Ti kapav konpran. Me pa ti sa. Pa ti sa ditou. Li nek leve, sa zafer la finn fer o pie leve, e inn zet la, inn koumans fer li, inn mont lor lestrad, inn sante, inn danse, inn sa, me c'était pas dans le cadre d'une promotion touristique dirigée vers les touristes pour les attirer vers Maurice, pour que Maurice bénéficie. La question qui vient tout de suite, c'est kifer minister tourism ki organiz sa? Mo pa kone si zot kouma mwa, zot trouv enn anbigwite ladan, me li reel. C'est pas l'affaire du ministère du Tourisme. Que le monsieur Gondea, sais pas quoi, mo pa rapel son nom bien, e minister de la Culture, e organiz sa zafer la, mo pena okenn problem. C'est dans ses cordes. Mais que fait le ministère du Tourisme à la tête de ça? Pena. Wi. Alor, ena enn tipe enn briani de tou ladan. Est-ce que c'était une occasion pou vinn fer enn tam-tam, et cetera? Eh ben, wi, hein? Alor, mwa, mo panse ena lot lespri deryer la, e le festival kreol pou konsolid la multiculturalité de l'île Maurice. Prime Minister's dixit. Mo pa tro trouve kouma festival kreol vinn fer la multiculturalité de l'île Maurice. Swa nou pe koz festival kreol, swa nou pe koz le festival de la multiculturalité de Maurice, swa nou pe koz le festival du mauricianisme, kouma pe dir, hein, ladan. Mintnan, zot pe dir koumsa, the whole of the population celebrates. Bien bon, right? Le créole culture. Mais ça n'a jamais été défini, sa. Zame finn defini sa créole culture la. Ki ete? Premie zafer, ti bizin fer definir ki ete le créole culture. Dan la Konstitision prevwar the way of living. Me pa créole culture, li pe dir, la Konstitision pe dir, your way of life, et cetera, se pou la popilasion zeneral. Me pa pou tou Moris, parski nou ena kominote indou, nou ena kominote mizilman ladan ki pena mem way of life, dapre la Konstitision. Me mintnan, kouma le créole culture, que personne ne connaît la définition, ni les tenants, les aboutissants de cette culture-là, enn parti kone, dizon, devine ki ete, me ofisielman, il n'y a pas de créole culture. Hein? E pli zoli, Premie Minis finn dir sa, it goes beyond one community. Ki sa one community la? Lamem ou trouve ki pe kasiet kiksoz. Right? Me si festival la goes beyond one community, Me ki sa one community la ete? Nou ena kat kominote dan Moris. Enn kominote mizilman, kominote indou, kominote sinwaz, avek popilasion zeneral. Eski sa festival koumsa go beyond sa kat kominote la? Be, li sorti kot sa? Kisannla sa? Ena enn lot, ena enn sinkiem? Nou pa kone. Wi, mo pe deklar kouyon, me mo pe explik zot ki ena dan sa festival la. Wi? Alor, li pa selman englobes people, savedir lapopilasion, me li osi kiliner, li artistik, li language and values, et cetera. Wi, me deryer tousala, kisannla ki deryer tousala? Tou dimoun koz tou zafer. Anou koz le festival, la parti kiliner di festival. Ki bannla, ki sa? Nou pou fer minn bwi laba. Se pa enn kiltir kreol dezil. Se enn kiltir inporte. Wi? Nou fer boulet, parey. Nou fer farata, chana pouri, e, kouma apele, dal pouri, roti, abe, se pa ditou lakiltir morisienn. Nou fer li dan Moris, me is it a Creole culture? Larepons se non. C'est une culture importée, probableman nou finn adapte li, et cetera. Me fode pa vinn nway lepwason. Right? E nou pou trouv enn santenn lesop, zot tou pe vann dipin foure, pe vann, kouma apele, briani, pe vann chana pouri, pe vann roti, pe vann farata, pe vann minn bwi, me se pa Creole culture sa. Right? C'est vrai qu'on peut exposer ce que les Mauriciens mangent. It's Mauritian culture. Is it Creole culture? Amwin ki nou retourn sa ekwasion ki Morisien is equal to Kreol, Kreol is equal to Morisien. Mo pa sir. Hein? Alor, ki vinn konfirm sa, se ki Ramgoolam, li vinn deklare ki li pou la pou vinn, kouma dir, rasanble tou bann Morisien. Me se pa Festival Nasional de Morisien, se pa Festival Internasional de Morisien. E li pou rasanble tou bann kominote. Right? All Mauritians, hein? Bring together all Mauritians around the nation's flag, national flag. Me nou pa pe fet lindepandans la. Right? Nou pa pe koz drapo nasional. Li pou rasanble dan Festival Kreol. Kifer dan Festival Kreol? Right? E Festival Kreol la pa pou one community sa. Be, kisannla ki dir sa? Be li pou kisannla? Right? Mintnan, letan nou azout lor la, bann prestasion ki pe fer dan bann konser, e dayer, enn sakre polemik lor la, right? Ki nou trouve? E sinpleman bann artis, mizisien, e danser de lapopilasion zeneral. Parski nou pa kapav dir kreol li pa existe. Eski sa bann la mem ki festival la e dirize ver eux, pou zot sa festival la? Me si dir non. Right? Abe, kifer zot ki pe perform? Akoz sega? Be wi, be sega se lakiltir, efektivman, mo ti krwar enn kiltir morisien sa, mwa. Parski tou dimoun refiz dir se lakiltir kreol. Kreol la pa dir sa. Me ki sa festival ki pe organize la? Alor, Minister Touris, alatet enn festival ki pena nanye pou fer ek touris, si bann touris isi, inn al gete Grand Baie, inn al pou al get regat, tousala. Donk, ils sont déjà là. Festival la pa pe adrese a zot, pa pe atir dot touris, pa pou aport reveni, pa pou aport nanye. Petet lane prosenn, nou va gete. Me pou lemoman, non. Hein, fer li lor monn, monn, ena enn lot listwar. Nou pou rasanble Morisien otour di drapo nasional, se enn lot zafer, lindepandans. Nou met bann artis enn sel tip, desandan desklav, tip afrikin, laplipar, e dan lor diferan platform pou konser, abe, se pa ditou di morisianism. Hein? Eski se sa la morisianite di morisianism avek lakiltir kreol? mo inpe perdi. Hein? Mo ena linpresion koumadir enn zafer finn fer apre eleksion, e pou, dizon, ratrap seki presedan gouvernman pa'nn fer konsernan bann artis, santer sega, sege, reggae, et cetera, et cetera, de zot sanz zot zwe, e dotan plis ke se peye. Donk, ena enn lanvlop ki vinn par deryer, enn paktol, ki va benefisie 300 artis apepre, lor 600. Alor, donk, la, deza, ena enn gro problem. Si se sa lespri, nek ena pou dir, hein? Dotan plis ke le sef de lorganizasion propreman di e Misie Bruno Raya, avek so bann lekip. Abe, si Moris, Minister Tourism pou organiz sa, be, kouma Bruno Raya rant ladan? Eski li o Minister di Tourism? Eski li o Minister de la Kiltir? Antan ke kwa? Oubien li enn kontrakter? E bann zafer ki pa finn explike, pa bien kler. E nou pa pe kont nanye, mo pena nanye kont mo kamarad Bruno Raya, me ena de soz ki merit et eklersi. Right? Alor, ki sa festival nou pe fer la? Right? Eski, finalman, li pe paret enn festival bann kreol la, right? E ki met tou Morisien, e nou tann tam-tam, sega, nou al danse, pena zes kan ena konser. Nou pa bizin zis bann kreol la. Eski se festival, hein? Si se festival internasional kreol, nou pa'nn trouv kreol Gwadloup, Rodrig, Sesel, pa'nn trouve. Hein? E ke fe de chanteur, de mizisien, artis ki font de prestasion an hindi ou an bhojpuri, fer dan enn festival kreol? Hein? Probableman ke le bhojpuri ena kiksoz pou fer, me zot pa dasandans de kolon. Right? Alor, li ti bon ki nou reflesi lor la e met enn tipe lord ladan. Right? Qu'est-ce que c'est que ce foutu festival? Kouma Minister Tourism ladan, kifer fer sa Morne, pena lien avek Morne, pena lien avek tourism, dimwin set ane, e ena zis bann mizisien, bann artis d'une certaine communauté ladan, e zot mem ki pou tenir tou bann lezot, mo krwar, right? Mo deza trouve deza, e ki pou fer dan bann prestasion. Se telman, mo ti anvi nway kouyonad la dan zafer. Alor, fet de komanter desan. Hein? E de komanter reflesi, pa nek lans tou kouyonad koumsa. Hein? Partaze lavideo pou ki ariv la ou il fo. Hein? Ki rol tout un chacun dedan? Hein? E li mari lous, hein? Mo pe demann mwa kifer Premie Minis la mem ti bizin al inogir zistwar la. Quelle est la raison? Hein? Ankor mwin so depite, koze pa kone ki pe dir la, hein? E osi. Abe, se lafer de ki sa? Hein? Se tris, me nou pa'nn tann le diskour douvertir de Bruno Raya, lorganizater. Me petet ki li fer enn zistwar, mo pa'nn gagn li, right, a ma desarz, right? Alor, bien met rol sa, kisannla ki pe fer kwa ladan, oubien nek ras par isi, ras par laba, nek bot enn bidze, met swazir bann artis, kisannla ki'nn swazir, bannla ki'nn swazir, e lager pe leve, e komie lamone pe done, komie pe peye, kisannla gagne, pa finn gagne. Se enn zistwar de distribision darzan sou kouver enn festival. Sa donn enn ide de konpetans. Partaze lavideo. Bonne fin de semaine à tout le monde.